Indonesia merupakan ekonomi dengan saiz yang terbesar di ASEAN ini guys sebenarnya. Dan Indonesia juga merupakan salah satu negara yang paling dermawan di ASEAN juga. Jom kita semak video ini guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Kepada kalian yang sudah bertandang ke channel ini, saya mengucapkan ribuan terima kasih guys. Tanpa kalian siapa lagi saya di sini sekarang ini. Dan saya mendoakan kalian semoga dimurahkan rezeki, diberikan kesehatan bersama keluarga kalian, dan juga sentiasa sukses kalian dalam apa jua bidang yang kalian usahakan guys. Oke guys, insyaallah pada hari ini kita react terkait dengan saiz ekonomi Indonesia. Saya baru ternampak satu video orang Malaysia yang menyatakan fakta bahwa Indonesia ini merupakan nomor satu di ASEAN dari segi saiz ekonominya, mengalahkan negara-negara yang ada di Asia Tenggara ini. Jadi di dalam video ini juga menyatakan sumber dan data-data yang tepat dan sahih yang kita boleh sahkan guys. Jadi di sini sebenarnya saya sangat terinspirasi sebenarnya ya. Nah, di mana saiz kedudukan sesebuah negara itu dan juga saiz ekonominya itu sebenarnya itu yang menyebabkan Indonesia sebenarnya dilantik atau dipilih menjadi ketua kepada G20 ini. Berikutan saiz ekonomi dan perkembangan ekonominya yang begitu pesat dan membangun sejak daripada dulu sebenarnya sehingga sekarang ini. Sehingga saat ini pun Indonesia juga tetap dihormati dan disegani dari segi ekonominya. Dan berterima kasih kepada video ini yang menyatakan fakta-fakta untuk ekonomi ini terkait dengan Indonesia juga. Jadi jom kita saksikan guys sama-sama. Saya pun tidak sabar menyatakan fakta yang sebenarnya ini kepada kalian semua. Walaupun kita berbeda negara, tetapi kita seharusnya saling hormat menghormati dan juga kita berpandukan kepada fakta yang ada guys. Jadi semoga kemakmuran negara Indonesia dan Malaysia ini juga tetap bersama-sama saling bantu membantu guys. Jom guys kita lihat video ini guys. Pada mana video ini? Video ini daripada channel Zainal Abidin Tahir. Kepada yang baru ketemu channel ini, bolehlah subscribe, like, share dan komen, dan kalian sendiri melihat fakta-fakta yang dikemukakan beliau. Subscribe supaya beliau dapat memberi lagi banyak video yang berfakta kepada kalian semua. Oke, judulnya ialah Saiz Ekonomi Indonesia dan Malaysia. Wah, ini yang judulnya. Tanpa berbasa-basi guys, jom kita semak video ini. Ini ada sedikit data-data untuk kita luruskan misconception kita lah. Persepsi negatif, persepsi yang salah. Oh, ini datanya. Yang Malaysia tadi di tangga ke-5. Okay. Indonesia paling banyak 3.995 USD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abang Zainal Abidin Tahir. Banyak ni video toksik. Terima kasih bang. Memang banyak video toksik, tapi dia orang ni buat konten yang tak ada data, tak ada backing. Okey, hari ni kita nak buat satu konten tentang saiz ekonomi ASEAN. Saiz ekonomi ASEAN adalah info dari IMF 2022. 10 triliun. Oke guys, info ini adalah dari IMF 2022 yang paling terkini ya. Yang paling terkini. Alright. 10 triliun atau 10.131 triliun. Ini ikut ukuran GDP, purchasing power parity dan ini merupakan lebih besar daripada India. ASEAN ni ekonominya lebih besar daripada India. Lebih besar dari India, ASEAN ya. Daripada situ ekonomi yang terbesar dalam ASEAN adalah Indonesia. Wah, Indonesia guys, Indonesia 3.95 triliun. 3.995 triliun. Triliun ya. Hampir-hampir 40% daripada ekonomi ASEAN. 39 40% daripada ekonomi ASEAN, bermaksud negara-negara di ASEAN ini. Indonesia mendominasi ataupun majoriti yang memegang saiz ekonomi ini. Sekian faham? persen lah. Diikuti oleh Thailand
Kedua Thailand 1.475 triliun. 1.475 triliun. Tiga adalah Vietnam, 1.278 Nombor 3 triliun. Vietnam 1.78 triliun. Empat adalah ni nombor 4 Nomor 4 Filipin nomor 4 1.143 triliun. 3 triliun. Hmm. Filipin nombor 4 dan nombor 5 Malaysia. Malaysia nomor 5 1.089 1.0 triliun. 89 Secara saiz triliun. ekonomi, Thailand nombor 2, diikuti oleh Vietnam nombor 3, Filipin nombor 4 dan Malaysia nombor 5. Kalau kita nak buat perbandingan Malaysia lagi, nombor 5, 3 Indonesia nombor 1 negara guys. yang ekonominya atas nombor 2, nombor 3 dan nombor 4. Thailand, Vietnam dan Filipin, di mana Filipin Thailand mempunyai penduduk seramai 70 juta, 70 Vietnam juta, seramai 100 juta 100 juta, dan Filipin sebanyak 110 juta. Jadi mana 110 tiga-tiga juta. negara Kalau tu dicampur, punya ekonomi kalau dicampur 280 juta Thailand, Vietnam, Filipin. Menyamai Indonesia. Coba kita lihat punya population faktanya. melebihi sedikit pada Indonesia atau lebih kurang sama dengan Indonesia lah. Lebih Tapi kalau sedikit kita ya. jumlahkan jumlah saiz ekonomi ketiga-tiga negara ni, di mana Thailand 1.475, Vietnam 1.278 dan Filipin 1.173. Mana tiga-tiga ni kalah dengan Indonesia. Wah, Tiga kalah negara tu dengan kalah Indonesia. dengan 3 Indonesia. negara bergabung. Jadi betul. jangan dengar cakap media lah. Tengok pada data tau. Kau pandang tinggi pada Thailand, pandang tinggi pada Vietnam, pandang tinggi pada Filipin, tapi pandang rendah pada Indonesia. Sedangkan Indonesia tu mengatasi tiga-tiga negara ni. Ya guys, betul. Kalau dikira Indonesia 270 juta populasi penduduk dengan 3.995 triliun. Berbanding Thailand, Filipin, Vietnam, kalau digabung ini 280 juta penduduk. Tetapi belum lagi dapat mengatasi saiz ekonomi Indonesia 3.995 triliun itu. Oh, maksudnya Indonesia yang paling hebat sebenarnya dari segi ekonomi. Dan kita nombor 5, saiz ekonomi itu penting tau. Malaysia nomor 5. Jauh lagi Malaysia ni guys. Kalau dibagi kan sama rata, memanglah Indonesia tu jatuh nombor 3. Tolak Singapura lah. Malaysia nombor 1, Thailand nombor 2, Indonesia nombor 3. Tapi tengoklah, kalau kita nak berbandingkan apple to apple, Malaysia 32 juta kena bandingkan dengan negara yang penduduknya 30 juta. Ya, betul. Barulah Mesti bandingkan apple to sama apple. dengan sama. Tapi 32 juta dibandingkan dengan 275 yang niche di atas tu, kan? Yang niche di atas tu, umpama contohlah Greater Jakarta dengan Greater Surabaya, dua bandaraya tu, dua kota tu, ekonomi dia lebih besar daripada Malaysia. Wow. Oh ini guys, Jakarta dengan Surabaya ini baru dua nih, baru bandingkan dengan Malaysia, kalah Malaysia guys. Mengikut fakta yang dikemukakan oleh Pakcik Zainal Abidin ini. Wow, saya pun baru ternampak nih guys fakta-fakta Jangan kita sebegini. pandang negara itu keseluruhannya, kita nak tengok size of ekonomi. Daripada size of ekonomi baru dia perencanaan macam-macam dia jadi lebih besar tau. Jadi persepsi ini dibina oleh media. Media Ya, betul juga kan, media ini kadang-kadang konglomerat dunia.
Global Mana media Big kita, Corporation. media Indonesia tu sebahagian besarnya dikuasai oleh Rupert Murdoch. Rupert Murdoch tu global elite. The people that control the world. Jadi dia beli share, dia control. Lepas tu dia buat cerita ikut cerita dia lah. Ya, Jadi dia betul bagi juga ya, guys. misinformation. Kita pula bergaduh tak tahu pasal. Kita yang jadi baku Jadi hantamnya. daripada situ Aduh, kita ambil kasihan. contoh lah. Daripada saiz ekonomi lah, kita ambil lah Greater Jakarta, saya kata. Greater Jakarta tu ekonomi dia sama besar dengan Malaysia. No. Greater Jakarta tu ekonomi sama besar dengan Malaysia. Apalagi Greater Surabaya. Jakarta Surabaya kita dah kalah. Jakarta Apa dengan yang Surabaya, kita nak bangga yang Malaysia kita ni sudah hebat, kalah, apa guys. hebat tu. Yang hebat tu berapa besar ekonomi tu. Macam apa, Betul. kalau ikut apa pendapatan per kapita, Singapura tu lebih tinggi pada USA. Adakah Singapura tu lebih hebat pada USA? Ikut ekonomi, Portugal tu lebih tinggi daripada Brazil. Adakah Brazil tu? Adakah Portugal tu lebih hebat daripada Brazil? Sama juga Brunei. Ekonomi dia, pendapatan per kapita dia lebih kurang $50,000. Adakah dia lebih hebat daripada Greater Jakarta? Letakkan Brunei tu dekat Jakarta Pusat, kalah dia. Sebab population, bukan pendapatan kan, per kapita. bezanya. Kita dikelirukan oleh pendapatan per kapita. Contoh kat niche 20% of Indonesian, dia punya pendapatan kapita. 20% daripada penduduk Indonesia tu termasuk daripada upper middle class. Bermakna ada 55 juta rakyat Indonesia tu upper middle class. Wow. Lebih besar daripada rakyat Malaysia. Macam mana kata kita ni lebih hebat? Ini bukan saya nak apa, saya bukan nak mandang kita rendah, tak ada, nak bagi perbandingan supaya persepsi kita tu betul. Kalau tidak kita duduk menyalak dalam internet, mengendah-rendahkan negara orang. Betul, guys. Dan tentulah dia dengan persepsi dia tu pasal dia kata kita miskin. Sebab persepsi dia kata ekonomi dia besar. Kita pula marah dengan dia. Ini persepsi. Kalau kita nak tunjuk kita hebat, pergilah Jakarta tengok. Mana kedudukan kita. Jadi minta maaf lah, ini cuma membina persepsi supaya kita ni jangan keliru. Kita ni alhamdulillah negara agak selesa hidup. Ada orang tu banyak juga orang-orang yang pendapatan rendah terpaksa lah datang sini bekerja. Bab pekerjaan, orang Indonesia banyak pergi luar negeri kan. Tapi kalau ikut rekod Indonesian diaspora kan, tak sampai 10 juta orang dia mengembara cari kerja, tak sampai 10 juta. Banyak kan datang ke Malaysia, ke Netherlands. Jadi jumlah diaspora Indonesia yang mengantau cari kerja 10 juta. 10 juta daripada 275 juta. 5 juta. Berarti 3%. Betul 3% juga, lebih sikit. guys. 3% saja Okey. sebenarnya yang pergi Ikut Malaysia merantau. diaspora 1 juta 500 Yang ribu lagi dah sikit. dekat Singapura. Nah, ukur sama 3.5%, sama. Persentage orang merantau daripada Malaysia pergi luar negeri bekerja 3.5%. Persentage orang Indonesia pergi merantau bekerja 3.5%. Disebabkan penduduk dia ramai, maka jumlah dia ramai. Tapi secara persentage sama. Dia orang banyak merantau ke Malaysia bekerja, kita banyak pergi ke Singapura bekerja. Apa cerita dia? Sama cari duit. Nak dapatkan pendapatan tinggi. Orang Singapura pun dia tak tahan duduk Singapura, dia telah keluar, dia pergi Australia, dia pergi. Betul, guys. Sebenarnya Malaysia ada juga bekerja di Singapura. Jadi dari segi percentage
yang keluar itu sama. Indonesia pun ada keluar, Malaysia pun ada keluar, sama persentasenya. Jadi tidak masalah sebenarnya. Europe dia bekerja di luar, Singapura tu hidup kongkong. Tahu? Jadi orang Singapura pun cabut lagi keluar bekerja. Orang Amerika pun cabut lagi keluar bekerja. Orang France pun. Ni diaspora ni satu dunia. Jadi ikut diaspora kan. Dan sebenarnya India tu dia kira lebih kurang 15%, 15 juta diaspora daripada 1.3 bilion. Mana 1% lebih orang India tu keluar bekerja. Jadi macam mana? Macam mana kita nak pandang rendah pada dia? Dia orang hidup di negara dia cukup. Semua serba cukup. Media-media barat ya yang gambarkan dia orang ni teruk. Apa kan ni cerita perception. Jadi di situ kita kena betulkan perception kita lah. Jangan kita sentiasa ikut-ikut dengan media sosial yang banyak toksik. Media sosial yang toksik tu dia upah. Tak cukup dengan surat khabar mainstream media ni, dia buat kita punya perception tunggang terbalik. Dia gunakan social media juga upah orang. Sebab ini tujuan bisnes untuk big corporation ni. Kita berkelahi, kita bertengkar, dia buat duit. Jadi dia iklan buat produk-produk dia dalam TV. TV tu dia kontrol sama. Dia orang big corporation. TV dia pegang share. Keuntungan kilang-kilang makanan dia pegang share. Semua servis macam-macam produk. Beribu-ribu produk dia pegang share. Masuklah penswasaan yang ada kat Malaysia ni. Dia ada pegang share. Dia ada sikit. Kata share tu 100 juta kan. Dia ambil 30 juta. Jangan tak tahu. Itu 30% atas kertas. Mungkin dia pegang pakat mana tahu. Itu saya tak mau tuduh lah sebab tak ada bukti kan. Tapi fikir-fikirlah. Itu cara big corporation buat duit. Dia datang melaburkan negara kita, dia nak lebih. Macam-macam cara dia buat. Stesen TV pada dulu lagi dia kontrol. Rupert Murdoch kontrol. Rupert Murdoch kontrol Media Prima. Dia kontrol Media Corps. Dia kontrol Transcorp Indonesia. Semua dia kontrol lah. Ini bukan apa kan, kita boleh search dalam internet. Dalam internet ada, search lah ada. Itu lah punca yang kita bergaduh. Buat dia set kita untuk bergaduh supaya produk dia lebih laku. Itulah sikit sebanyak kali ni saya nak share. Semoga kita terimalah dengan hati terbuka. Jangan nanti ada saya datang bantai saya. Sebab dia orang ni tentera upahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, ini sebenarnya fakta sendiri yang telah dibukakan oleh rakyat Malaysia sendiri guys. Fakta ini bukan diutarakan oleh warga negara Indonesia, bukan diberitakan oleh rakyat Indonesia ya. Ini diberitakan dan diviralkan sendiri oleh rakyat Malaysia. Jadi berbeda ya kalau warga Indonesia yang memviralkan perkara tersebut, fakta tersebut mungkin tidak diterima. Tetapi ini diviralkan sendiri oleh seorang rakyat Malaysia yaitu bernama Zainal Abidin Tahir. Jadi fakta yang dia kemukakan ini guys, sebenarnya saya pun diberitakan video ini oleh salah seorang netizen yang komen di video saya sebelumnya, yaitu Abang Yusuf Usup ya. Dia bilang, dia bagi tahu, Bang, reaksi ekonomi Indonesia masuk G20 di ASEAN menurut pengamat Pak Cik Zainal Abidin dari Malaysia. Itu. Jadi itu saya cari-cari siapa Zainal Abidin nih, jadi terjumpa video ini. Jadi sebenarnya inilah yang fakta sebenarnya. Size ekonomi Indonesia itu sebenarnya yang paling tertinggi, nomor 1 di ASEAN ini guys. Nomor 2 Thailand, nomor 3 Vietnam, nomor 4 Filipina. Malaysia ini di tangga kelima sebenarnya ya.
di tangga kelima, jauh lagi untuk mengikut size itu. Dan size ekonomi ini dia yang mengikut populasinya. Dan kalau digambarkan tadi oleh Pakcik Zainal Abidin ini, Malaysia ini hanya setanding dengan Jakarta dan Surabaya pun Malaysia sudah kalah. Wow, sampai begitu guys. Jadi bagus juga fakta yang dia berikan ini supaya dia membuka minda kita guys. Jadi saya pun sendiri menghormati lah apa yang dikemukakan itu, bahwa Indonesia ini memang betul size ekonominya yang paling tertinggi dengan 3.995 triliun sebenarnya sumber daya alam yang ada di Indonesia ini guys. Dia masih bergabung pun Thailand, Vietnam dan Filipina pun masih tidak dapat menyamai size ekonomi Indonesia ini. Jadi kalau dipikirkan secara logikal ya, sebab itu Indonesia dia dipilih sebagai ketua negara G20 oleh negara-negara 20 negara dalam G20 itu. Dan baru-baru ini Indonesia juga dijemput, diundang untuk menyertai BRICS, yaitu forum ekonomi global lagi yang lebih besar. Terdapat Brazil, Rusia, India, China dan juga Afrika Selatan. Kenapa mereka memilih mengundang Indonesia? Sebab mereka tahu sebenarnya Indonesia ini dari segi fakta yang dikeluarkan oleh IMF ya, dari 2022 terkini, Indonesia adalah salah satu pemegang size ekonomi paling nomor 1 di ASEAN ini. Nomor 1 di ASEAN guys, bukan kaleng-kaleng nih. Jadi tentulah saya juga mengharapkan supaya Indonesia dan Malaysia ini saling bantu-membantu di antara satu sama lain. Kita ini bersaudara guys sebenarnya. Paling dekat Malaysia dengan Indonesia. Macam saya tinggal di Sabah ini, sejalur dengan Kalimantan ini. Jadi saya di Malaysia ini berharap supaya Indonesia dapat juga membantu Malaysia ya dari segi ekonominya. Kita memahami bahwa Indonesia ini populasinya lebih besar berbanding Malaysia tadi. Dan Malaysia ini sebenarnya kalau diikutkan adik kepada negara Indonesia, abang. Jadi seharusnya kita juga harus mengikuti dan membantu Indonesia ini supaya lebih dapat memajukan ASEAN ini. Kalau saya setuju Indonesia ini menjadi ketua ASEAN, saya setuju sebenarnya, tapi saya kurang pastilah pemerintahan di Malaysia ini macam mana kan. Jadi setiap individu itu punya pandangan dan pendapat yang tersendiri, tetapi untuk pemerintahan itu saya mengikut apa yang diperbincangkan, dirundingkan antara sesama mereka. Jadi sebagai rakyat Malaysia, rakyat biasa ini, macam saya rakyat biasa juga kena patuh dengan pemerintah kita selagi mana dia berlandaskan hukum syarak itu, dan kita hormati. Saya menghormati sebenarnya Indonesia dengan fakta yang dikemukakan oleh Pakcik Zainal Abidin ini, size ekonomi itu Indonesia yang lulusan. Dan selama saya react video-video Pak Jokowi, Indonesia ini memang betul pun guys, sebenarnya Indonesia ini punya sumber daya alam, sawitnya, tenaga mahirnya itu sebenarnya begitu banyak. Kalau mengikut fakta Pakcik ini 55 juta penduduk rakyatnya itu berada dalam kedudukan yang lebih tinggi pendapatannya. Saya mendoakan juga supaya Malaysia dan Indonesia kekal dalam satu persaudaraan yang erat untuk saling bantu-membantu di antara saudara. Oke, kalian yang juga rakyat Indonesia ini harus berbangga dan harus positif dalam membantu negara-negara jiran kita ini. Macam Malaysia ya guys, kami ini harus mengikut kepada size ekonomi yang besar itu Indonesia yang memegangnya. Dan kami harus akur bahwa Malaysia ini masih lagi di dalam hanya penduduknya 32 juta, begitu lebih kurang. Hanya menyamai Jakarta dan Surabaya. Dari segi ekonomi pun kita Malaysia ini sebenarnya sudah kalah mengikut fakta yang dikemukakan oleh Pakcik Zainal Abidin ini. Oke guys, saya ingat itu saja, panjang sikit komentar pada hari ini terkait dengan size ekonomi ini. Terima kasih kepada Usup, dan ada juga lagi beberapa netizen lain yang menyuruh untuk mereact video ini. Sebenarnya cuma saya baru tercari-cari video ini tadi ya. Saya terbaca netizen itu. Oke, insyaallah guys,
Kalau kalian juga punya pandangan dan pendapat tersendiri, bolehlah komentar di ruang kolom di bawah terkait dengan ekonomi, size ekonomi di ASEAN ini. Jadi kita sebarkan fakta ini guys, untuk supaya semua memahami begitu size ekonomi Indonesia itu berada di peringkat yang paling tertinggi. Dan kita bukan membandingkan, cuma kita menyatakan bahwa itu adalah fakta yang perlu diketahui oleh kalian Indonesia dan juga oleh kami di Malaysia ini guys ya. Oke, sampai kita berjumpa lagi guys di video yang akan datang. Kiranya ada lagi video-video yang mau di-react, bolehlah turunkan di ruang komentar di bawah. Oke, salam silaturahmi, salam persaudaraan, Malaysia Indonesia bersaudara. Assalamualaikum, bye bye.